Uriani itu hatta tabuk kama parminggota di Arianon marede maita sian buku ede nomor 112 ayat sada 1 ayat tolu. Mar hite-hite goarni debata ama, dohok goarni nakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi parbadia, na tumapalangit do tanoon. Amen. Wida Tuhani hudul di atas habangsa natibo jala namar mulia, jala akkara buni pahianna manggohi bagas joro, jongjong di atas surua-suruan serapim, jala masijauan manasida songonon. Nabadia, Nabadia, Nabadia do Jehovah Sebaot. Gok hamu leonna lihat portibion. Haleluya.
martangiang mahita. Ale debata sitolusada, debata ama, anak dohotod di parbadia. Namadok mauliate mahami tuho, ala ditoppaho, jala di palua jalai parbadiai hohami, hinorhon ni asi dohot holong ni roham na godangi. Saya ramoti mahami di bagasan parmaraan dohot pangujunan. Apuli hami uju marsak, pahehe hami uju tinggang, jala togu-togu hami, di haususudani bohal nami, tuhara jonmu nadi banua gijangi. Asa disi pujon nami ho, marhite-hite roha, dohot hata naib baru. Amen. Tapuji matuhatta, maredesian buku de nomor sia, ayat sada, dohot ayat 2. Upuji holong ni roham. Tatangihon mapatik di debata, patik na parjolo satu patik paupaton. Patik parjolo. Ahu do Jahoba debatam ninna debatatta. Dang jadi marakup ahu bahenommu debatam. Patik paduahon. Dang jadi ganaonmu, jaladang jadi sumanommu, manang aha na di banua gijang, dohot na di banua tongaon. Rodi na di bagasan aek na di toru ni tano, yang gotunggai besi sobaon manang sioluan. Patik patuluhon. Dang jadi dohonon goar di bata yang go soture dalanna ay hona uhumna dosogot akkana marsineang di goarna patik popaton ingot hamuma pabadiahon ari minggui di naunomari ma ulahamu nasa siulonmu alai anggo ari papituhoni ari pariedanan ni Jahoba de batamdoi dang jadi ho mangula anggo di nasadari manang anakmu pe manang borum manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru. Rodi pinahanmu, rodi di isini hutani halak pe na mangebati hutam. Ay di naunomari do di toppa debata langit, dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina. Dungi maradiat do ibana diari papituhoni. Di bahenido ubahen na di pasu-pasu debata Jahoba ari paradianan nai jala di parbadiai. Atong rap mangido gogo mahita tutuhan debata laho mangulaon naubar tupatik nai. Ali Tuhan debata sai pargugui mahami mangulaon naubar tupatik mi. Amen. Tapuji matuhatta meredesian buku de nomor 172 ayat 1 dohat ayat 2 o Yesus panodang.
tatopoti madosatta tuadopan ni debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na suatu dosan jala amanami, ujau hami do guarmu na badiai, ala na targogot hami marningot dosa nami. Saya marasiniro hama homi dahamion. O Tuhan Yesus Kristus, anak ni debata, nagabe jolma alani hami. Namate jalan nahehe sian namate. Namanaik tuban wagijang doho mangodihon hami. Asima roham dihami. Saya patotong ma dihami roha hamulateon tuho. Oton di parbadia pangapul ni namarsak roha. Pamalum masaluhut na bernit. Binahin ni dosa nami. Homa namangingani hami. Asa marlas ni roha hami mangulaon lomo ni roham. Hodo parhitian ni nasa asi ni roha. Saya unang tulak hami. Saya tangihon mahami. Ho ale debata ama anak doho tondi parbadia. Amin. Baga-baga ni debata taringot Tuhan sesan di dosatta. Aidang adong ibarnii ay saluhut do pardosa jala hurangan maradopon hasangapon ni debata. Alay akka nagabe pitor binahin ni basa-basa marhite sian asi ni rohana. Inorhon ni panubusyon na marhite-hite Kristus Jesusi. Na pinajongjong ni debata bahen habangsa parasian marhite-hite haporsyaon ni budarna. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Tapuji matuhatta maredesian bukede nomor 127 ayat sada dohot ayat tolu. Najuk pangau asini roha. Tajahama turpuk epistel di menggutta sadarion, sian sada Johannes bidulima,
ayat sia 1 ayat 10 tajahama marsika sori. Ia panidangion sian jolma tajalo do alai sumurung do panidangion nasian debata. Ai panidangion nasian debata do on nahi na tidak konna taringot tu anak nai. Jala odo panidangioni naung di basa-basao debatado tuhita hangoluan saleleng-lelengna jala di bagasan anak nado hangoluani. Ubain na husurat akai tuhamu akana porsea di goarni anak ni debata naing boto muna naung di hamudo hangoluan na saleleng-lelengna. Olat nido sahatna martua do akana tumangion hata ni debata jala nau piopsa. Amin. Tapuji matuhatta maredesian bukede nomor 122 ayat 1 dohot ayat 2. O Tuhan Yesus Raja. Tahatidak kon mahata haporseotai songon nahi na tidak kon idongatta sa porseaon di sandok portibion rap mahita madok. Au porsea debata jahuba ido ama pargugono suatu dusan na tuang palangi do tanoon. Au porsea di Yesus Kristus anak debat jahuba na sasadai ima tubon ni si Maria nagai babian santo di parbadia adorong suabuhuan. Ido tuhata na tumaon na bernit di pahuman ni silatus na matetarpaja libana di hau pinarsilang na tua tubano turun di tanom na mulak mahulu di hari patuluhon na manaik tu surgo lahuduli siamu dari bata jahuba amanai parugo no suatu dusani di sima ibana pemamulak sugo tu tanoon manghumilak na mangulu dohot na mate. Au porsia ditondi parbadia dalalong sada uria na badia, uria to pala Kristen akan abadia, do desa ni dosa, do diatai na mandok, mulak maulusuk dan ngilap nong mate, do dangoluan na suara suda. Amin. Kur sian seksi ama hakabe serpong, sangap do jahuba sebaut.
Tabigay matiting na masa di mingguta di hari mingguan. Shalom madihita saluhutna. Parhalado HKBP Serpong, pasahaton, selamat hari Minggu, jala selamat madohoti parmingguan, di bagas coro, dohot patupahon parmingguan, di bagas ta ganup marsada-sada. Laos huhut mahu pasahaton nami sian parhalado, selamat ulang tahun, turuas nihuria, namarulang tahun di hari hatu tubuh, dohot namarulang tahun parsaripeon di mingguan. Diramoti jala di pasu-pasu tuhat tamahita saluhutna. Tikting Minggu 26 Mei 2024. Sada. Goarni mingguta ima Minggu Trinitatis. Sadarion Minggu 26 Mei 2024 masuk mahita tu Minggu Trinitatis. Trinitatis namar lapatan hasi tolu sadaon di debata ama. Anak dohotodi parbadia. Topik mingguon ima. Nabadia do Jehovah Zebaot. Manang kudus, kudus, kuduslah Tuhan. 2. Dakdanak natubu. Di hari Jumat 24 Mei 2024, nunga di basa-basahon tuhata sada dakdanak bawa tu keluarga Amang Arif Andi Siringo-ringo, dohot inang Hervina Sofia Romauli butar-butar, wik Jerusalem. Hipasdo dakdanaki nang natorasna. Tolu, tikting parbagason, tikting paduahon, naeng majalo pasu-pasu parbagason, ima Renaldo Sihite, ruas ni HKBP Serpong, Resort Serpong. Yanakon ni Amang Gada Sihite, dohot inang Nurliana Sirait, wik Ebenezer, dohot Kris Gita Yosefa Silalahi, ruas ni HKBP Martoba, Resort Martoba. Boru ni Amang Jenri Silalahi, dohot inang Lilis Suryani Pangaribuan. Pasu-pasu parbagason dipatupa di hari Sabtu sada Juni 2024 pukul 8 WIB di gereja HKBP Serpong, Resort Serpong. 4. Ruas Nataba. Mamuka sadarion Minggu 26 Mei 2024 tajakodo ruas ni HKBP Serpong. A. Keluarga Ferry John Sihombing, dohot inang Santi Damaita Panjaitan, dohot sada dakdanak. Nomor register 1274. Pidasian Gereja Kristen Indonesia Serpong. Masuk Wiksion, nunga diperkenalhon pukul 6 WIB. B. Keluarga Amang Rafael Eduardo Purba, dohot inang Desi Margareta, dohot sada halak dakdanak, nomor register 1275. Pidasian Gereja HKBP Palipi Mogang, Resort Palipi Mogang, Distrik Pitu Samosir. Masuk with Bethlehem. Ruas Nai Baru Jongjong Manasida di Inganan. Molet ya Mang. C. Keluarga Andika Permana Putra Purba, dohot inang Dr. Uli Kartika Sihaloho, dohot sada halak dakdanak, nomor register 1276. Pidasian Gereja HKBP Ujung Batu, Resort Rokan Hulu, Distrik 22 Riau. Masuk wik Jerusalem, nunga diperkenalhon di pukul 8. 5. Ruas Parguru di Bagasan Parmahanion Nihuria. Mamuka sadarion Minggu 26 Mei 2024 di Jakon Huriata do Jeriko Bastanta Sihotang, gabe ruas Parguru di Bagasan Parmahanion Nihuria. Marharoroan sian Gereja Betel Indonesia, Jalan Jamin Ginting, Simpang Selayang, Medan. Onom. Pertukaran mimbar PGI wilayah Banten. Sadarion Minggu 26 Mei 2024 dipatu pado pertukaran mimbar PGI wilayah Banten. Namar jamita di parmingguan manugot pukul 8 WIB, Ima Pendeta Beni Halim Sian GKI Serang.
Uluan Huriata HKBP Serpong, Ima Pendeta Samuel TH Ambarita, marhobas di KKPS, Geraha Raya di Parmingguan pukul sia wib. Pitu, kunjungan kasih anugerah Mel Choir HKBP Menteng. Sadarion Minggu 26 Mei 2024 di Parmingguan Arian pukul 11 wib tajak kodo tamu nihuria sian anugerah Mel Choir HKBP Menteng. Di Patu Begehon Nasida Ede Pujian di Tuhata di Parmingguan pukul 11 wib. Lamar mulia matuhata marhite parsaurata rap dohot tamu nihuriata. Walu parjamita parmingguan pukul 11 wib. Nama nguluhon parmingguan pukul 11 wib Ima Pendeta David Farel Sibuea. Nasida Ima Padita Pensiunan HKBP Manang Sekjen HKBP 2010 Sahat 2020 na saunari maringanan di Jakarta. Sia Ruhut Parmahanion Dohot Pamisangon Manang Hukum Siasat Gereja. Mamuka Sadarion Minggu 26 Mei 2024 Hona Ruhut Parmahanion Dohot Pamisangon atau Hukum Siasat Gereja tu A. Inang Sintua Sondang Aritonang ala mengalausi RPP bab tolu pasal onom C pati papituhon tatanyakon asar margogo jala marhamu bauni rohana sida. B. Amang junjungan Albert Sihagian ala mengalausi RPP bab tolu pasal onom C alamar bagas muse dohot boru-boru na asing jala meninggalhon keluargana. 10. Perubahan jadwal kebaktian siang. Marpardomuan tu ulaun maka tidakon haporseaun tu aka yanakon nihuriata di hari Minggu 2 Juni 2024 parmingguan pukul 11 wib di Pamaju gabe pukul 10.30 wib. 10 sada. Pelatihan penginjilan marhite metode EE atau Evangelist Exploration. Seksi sending nihuriata naing patupahon pelatihan penginjilan marhite metode EE manang Evangelist Exploration tu kelas EE reguler dohot trainer training atau TT. Jadwal pelatihan penginjilan Ima sada kelas EE reguler opatali pertemuan setiap hari Sabtu tanggal 22, 29 Juni dan 6 dan 13 Juli dari pukul 8.00 sampai pukul 15.00 WIB. 2. Kelas TT 5 kali pertemuan setiap Sabtu tanggal 15, 22, 29 Juni dan tanggal 6, 13 Juli 2024 dari pukul 8.00 sampai pukul 15.00 WIB. Peserta terbuka tu sude akaruas nihuriana dewasa, situa, calon sintua, dohot naposo bulung. Pelatihanon dibatasi holan 35 halak di kelas EE reguler, dohot 25 halak tu kelas TT manang trainer training. Jala ulaun pelatihanon dipatupa di gereja HKBP Serpong. 12. Jadwal pertanyaan week. Patupaon ni huriata do pertanyaan week masuk pukul 20 WIB. Sada hari Kamis tanggal 30 Mei 2024 week Bethesda Sel Amos. Tuan rumah keluarga Amang Mangojak Bakti Prancis Siagian dohot inang Riris Mariasni Hutauro. 2. Wik Bethesda Sel Elia. Tuan rumah keluarga Sabam M. Sihotang dohot inang Eva Rosida Pasaribu sekaligus Pangapulion. Tolu. Wik Bethesda Sel Gideon. Keluarga Wilson Dapotan Sihombing dohot inang Arenda Sebaya. 4. Wik Patmos. Keluarga Amang Frans Andreu Sinaga dohot inang Elwina Silitonga. 2. Keluarga Amang Fridolin Nainggolan dohot inang Delmina Romanika Sinaga. 10 tolu. Aka ulaun HKBP Serpong nanaing di Patupa.
Sada, Bazar Panitia Bible Camp RHKBP Serpong di Minggu Sadarion 26 Mei 2024 pukul 8 dohot pukul 11 WIB di Patu Pado Bazar ni remaja laho manupahi ulaun Bible Camp remaja HKBP Serpong meringanan di lantai dasar gereja HKBP Serpong. 2. Padidion Nabadia naing di Patupa di hari Minggu 2 Juni 2024 pukul 8 WIB tu aka natoras nanaing mabuan ya nakon nasida tu padidion Nabadia boima pabuahon tu situa di wik nabe laho pasuraton aka yanakonna. Aka syarat padidion Nabadia boima di jaha di tikting naong disagihon marhite WA grup wik. Konseling padidion Nabadia di Patupa di hari Jumat 31 Mei 2024 pukul 10 sia WIB. Maringanan di gereja HKBP Serpong. Tolu, maka tidakon haporseaon kelas reguler tahun ajaran 2020-2024. Di hari Minggu 2 Juni 2024 di Patupa do acara maka tidakon haporseaon tuaka yanakon ni huriata. Ulauni di Patupa di Parminggon pukul 10.30 WIB. Gledi resik dohot pertanyaan paborhaton pelajar sidi di Patupa di hari Sabtu 1 Juni 2024 pukul 10 WIB. 4. Pendaftaran katekisasi sidi tahun ajaran 2024-2025. Huria HKP Serpong membuka pendaftaran katekisasi sidi tu tahun ajaran 2024-2025 tu sude bajar-bajar manang remaja naong marumur sautikna 14 tahun. Boima pasuraton dirina madohoti katekisasi sidion. Pendaftaran dibuka siang hari Senin 10 Mei 2024 sahat rodi hari Minggu sia Juni 2024. 5. Bible Camp Remaja HKBP Serpong 2024. Naing patu paun ni huriakta ma ulaun Bible Camp Remaja HKBP Serpong tahun 2024. Di hari Jumat sahatu hari Minggu tanggal 5 sahatu tanggal 7 Juli 2024. Maringanan di Villa Mutiara, Gadok Megamendung, Bogor. Paunopon, rit-rit horong patuluhon sekolah minggu HKBP Serpong. Naing patu paun di huriata maulaun rit-rit sekolah minggu horong tolu kelas besar di Patupa di hari Sabtu sahatu hari Minggu 22 sahatu 23 Juni 2024 maringanan di Villa Bukit Pinus Caringin Bogor. Naperpudih punguan Ina Naomi. Naing patu paun di huriata do sermon tu punguan Ina Naomi. Na di Patupa ganup Jumat di Minggu paduahon. Masuk pukul 10 WIB. Jala latihan kor ganup hari Senin di Minggu paupaton. Soni masuarani tikting sadarion. Hatorangan naum mapit taringo tu akabarita tikting dohot tikting parhepengon boy mataida di tikting naung disagihon di WA ganup WIB. Moleate. Kur anugerah melkuar.
Tapuji matuhatta, meredesian buku D nomor 114 ayat 1 ayat 2. Dame ni debatana sumurung sian saluhut na roha. Ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita salutna. Di hamwa kenanami dohot amanami. Dohot sudia kanapo subulung. Molope songon na makipasi hamu digijang. Takpola makipasi behita sugut di surugo hasonangani. Alani di hamuna ala odope dung binoto serpongon ate. Selama preses kami 2 periode di Jambi 4 tahun, di Kepri 4 tahun, siani mamuse sejeni HKBP, jala aladong dope 2 tahun naik adorakso habis pulsa pasiunate. Rap mado aka amaton kuriata di HKBP Menteng Jalan Jambu 2020 sahatu 2022. Alai laus disima hami marhuria. Jadi punguan ni Amadison, Anugrah, Mail Choir, Palatongon di masa COVID, seorang di masa COVID 2 lakon, ina jongjong. Iki kami padita resort. Jala laos mardumutusi diuluhon amata situa Victor Manurung, situa Tadisan. Jadi rang kami manguluhon laos tongon, dia kaditiki padita siagian di Sokian ngasai masihol desedok nasida akapartikian alai satu na pidda dak saut partikiat tuson alani akaulaon. Dak pola gajang rate pada dahonoton sotungga begu modang partinadat sia jamita. Alani hupasata mimas do inata dang buiro ladong akaulaon tong horas madihita salutna. Amuna kadongan sahapor siaun di bagasan goarni Tuhata Yesus Kristus. Diakka partikian Nabi
Say adong do dipakai di bata nagabe ula-ulana. Laho pasahaton akka nasinakapan ni di bata dohot holong ni rohana. Pada zamannya ada orang yang dipakai Tuhan untuk menyampaikan apa yang menjadi isi hati Tuhan yang mengatakan kasihnya dalam kehidupan ta. Idonata bereng di bagasan turpukta sadarion ima di Jesaya bidu onom ayat sada sahatu ayat walu. Sonoma hatan itu hatta. Di tahun hamamate ni Raja Usia, huida Tuhani hudul di atas habangsa na tibu. Jala namar mulia, jala akarabuni pakaianna manggohi bagas joroi. Ima pernidaan ni si Jesaya di hati hai. Jongjong di atasna suru-suruan serapim akan marhabung onobi dua makukupi bohina sida, dua makukupi patna sida, dua makabakon nasida. Totu dak pola gajak patorangonon so tungga belalap hitan nomar piate. Budu tabuka opung Google torenggas do mengajari kita apa yang mau diterangkan tentang ini. Alana molo ni sopa torangon ya teh, aidang ipatorak paditei ahadui simbol-simbol do panada disi bui mandona teh alai ipolani jamitai manon tati. Jalamar si jauh manasida songonon. Nabadia do Jehovah Sebaot. Gok hamuliaonna liat portibion. Jadi humutal ma aka ojahan ni tiang sian suara ni nama jo. Jala gok timus joroi. Dungi hudok ma. Marjea ma au. Nunga mago au. Ai jolma parbibir naramudo au. Jala di tonga-tonga di bangso parbibir naramun ahu maringan. Ai nunga di ida akamataku. Raja Jehovah Sebaot. Dungi habang masada sian aka suru-suruan serapim madapoton ahu. Jala di tanganna sada batu arang nagara. Nabi nuatna sian langgatan dohot gasip. Jadi di jama pamamaku jala di dok. Ida maodo nama jama bibir ni pamangaku. Pabuat naung diutsat utangmu. Jala naung hinukupan dosamu. Dungi hubigi masuara ni Tuhani nama dok. Ise do suruhonoku. Jala ise pardalanan nami. Jadi nikuma. Disodo au. Suruma ahu. Au sugari itu dirita sadiri sukut-sukunon manak padohanon. Dungi hubigi masuara ni Tuhani madok. Ise do suruhonokku jala ise do pardalanan nami. Jadi nikuma disodo au suruma au. Ima sahatna. Kamu nakadongan saha porsiaun di bagasan goar ni Tuhan ta Yesus Kristus. Apalarap hita dohot tuasta ama. Manang dohonon anugerah moail kwair dison. Do ama kurnakingan serpong namangedehon nabadia.
dot nang edeniaka amat tadi son nakingan sangap di Jahuba. Tak pola na bertanding festival lama di sonate. Sotung biado isya mudut siap birang ate. Alai sada perjumpangan naulina dinggam mo nate. Jak kaulaon manada molo binoto. Hutani halak binereng akama bah ay son na hutadda donin na masih berengan. Alai tujuan ta memuji pasangapun di bata. Alai tarlumubi ma akan adigijang somaldo hudok hamuna tuan nami tordiku. Sotung laos mododok kamu digijang lala maranganangan. Makipasi mula-mula kipas naido wartaido makipas dung liling Roma wartai ngaluja ulay margati majohitan na ujung nga gabi uluna makipasi soma wartai. Hidup tongkan masa-masa ati. Hidup banna ka gereja nasing setor diusaha do kesijukan. Sangado tiki gereja na barun ayah kabaenon marasi. Ngalian ni benda. Tanga mula di Jakarta iba di Kebayoran Baru. Tanga dongi. Alay dongi bay merasit tong kan lengkap memerjas akai na bay merasal do tebu tu gereja labuk putih. HP tiki moho atong kan maul do terpudum. Mabigi jamita sehut do butitong. Alay donga seyet tong do tebu. Saya niripu na manguduhi jamita. HP nang mododok. Ala labok. Jadi dus medisona teh molo pesoni situasi keadaan. Ala idang hidup jamita holan lama kehe hidup ya teh. Ala hubereng akan apo subulung digijang. Onggoran atur mercek na kan. So sahat do pesai merjamita lain sahat jamita do pamangan di bay kirim di selfie. Pas na kirim tusan. Hebat pendeta itu inna. Sahat gabernasing misalkan ayo mahatop na hamajunon nanti anggo halak na baruon permadahado tahiyama kainang perbadahado perbada inna odo merbada anggo noaing daong handphone odo merbada tak suna sudah perweam WhatsApp berita sudi yakka berita alani hamu kamang ahadona naing pola ni jamitata di bagasa sadarion di minggu Trinitatis manaringoti hasitul sadaon ni debata martudu-tudu maka tidakon hapapatar ni hadirion ni debata manang dohonota naing botota hahuaso dohot habadiaon harajaon patik dohot dohot hatoktongan di papatar debatado dirina marhite-hite sian akka panopaon dohot nang sian akka napinatupan ni debata dohot nang apalanata kasta bereng ima marhite-hite Yesus Kristus molo petuk sobatar kalimat na iya te alapana hurip pudo belgado takon isata ate alane da media gereja tur belgado buti tak na buti tur patardo dangi bereng bi perjamite alai gabe impokus na may bereng. Jadi tuan ini meti ya saung tong bereng omuna te, hola ma mereng boy kopi datuk sotu surgu hamu. Alai sotuk sa di sana no turisuk kamu. Di surgu do padita sibuya inamu, daung batu dia do lao sotung inamu. Sasona jo te partikian hola sali do ibaro so belum tentu ibaro be musiate. Jadi kita bol majamita kurabu pinudun salima dokma sotuk terpuduk pamu tuan nami todiku hasian. Amin. Nah semangat jo apalagi si Daniel harap na beroni so nanti lagi. Sodo hurian na parjulu nangadong papungu pelian adorak so jamita susudah jamita do jala sito bollo salima dok dua tiang mangati. Isodo pe sejarah ni parjulu tiki seje ni. Alana dak pola si tukar-tukar. Songo dihita tanah tong kan jolo itu karot tong kan. Pilihan na kan manur jolo pe permen do pe ate gula-gula kan. Jolo itu ordo gula-gula baru pedot sonon. Itu banda dong masa tong akamay lapo ina tu gereja. Roma matay salama opo sila bok ahain na.
Tangnya ko kamu auda pasat do beli aku toromenaton ipil itangnya ku bigui maho inna. Kan nama ilapor sudi itu kan ina tu gereja kan. Duksai gereja tortiarak makan atau sudi apalagi soal di gereja li baligi bahkan tortiarak maka mau tu ina todong masuk perjamita tu gijang. Torhaida matipus sudi sepuri. Nah aja kita sauti kata cerita dah, anggo jamita ngai botu ngai da birbit kubak laos idu mula jamita je saya ngai ngotamui bukamu tungta bodo panorang ion di Google di sudi kabar jamita sudi berlomba YouTube sudi beriti. Siapapun berlomba viral YouTube na alai dang Jesus viral gawi perjamita idu na viral do akon alai dang viral ang do tuhatai. Tidak pola ngotom muna ujamita ido sing ngotom muna. Amin. Atong ahado na yang dono tahamu kamang di minggu Trinitatis paingotok kita. Kalau dikatakan Allah nang napaturako di sokamu kamang gajangbe. Alai molo di papatar di bata dirina. Sian narobi sahatu sadarion. Molo di papatar di bata hadirion na tuhita. Alai ahado pakorhon ni di ngolukta di ngolukku. Nang dihita saluhutna. Molo margareja pabua na argado hatani di bata. Pola rohamu manang hita di son. Manang namakipasi pe mang namoho pe. Alai ima pabua argado hape molo marparsaoran do di bata. Ada ketaboto hamu kamangate. Manang isi perjulu marsugut do sono tuani ma inna. Hape las luasau berek kamu kan. Sajok-jok do jamita ita. Idia hita maboto na baron adong jalan tol di Medan nanti. Ola di Jakarta do tol sono do namate tol. Itu tong ba porsen itu sutung irip amuna marsi gulut atau apa dengi. Dia mate tol. Las mate tol lu pangisin. Asa teruhingot johita kan gak ada hidup itu siapa yang tahu. Baju panggopiau bang natuari pesta. Jadi pang marima balasi sido bang. Igora idungo inatai. Habelas jugel ini. Harap do pehamin, nggak tahu kita hidup ini. Atong dang adok kamu kamang molo idok kalak batak molo tuk sukses peho unang manipaki satabi ate molo duk kasea ho iserang ho ni iser pongon ate alai molo tung serango kamu denggan iser pongon denggan alai dongamu surpung mau nak pola sonanimu buti iti. Nabi noto pak do manipaki alai duk kasea mana i Jakarta do di Serpongon. Ang donom, kamu na saja bubuy huga di sini mse. Daumenya tiamang. Kerendahan hati itu yang diinginkan Tuhan. Akamat topi at sugari pas tabu suarana ibu tiki festival lau si tarik ton buti. Ina habis peok. Meila kan. Kalau Tuhan memberikan kesempatan untuk kita. Atong pola nama bahas Trinitatis kodang madokot songo dia do manada Trinitatis songo dia do manada ido banadang bui berengota hadirion di debata ama alai dipatuduhon ma panopaon dipatuduhon madirina di bagasan Yesus Kristus dipatuduhon ma hata ni debata na gabe daging hata ido na gabe daging ninna firman itu yang telah menjadi daging yaitu Yesus Kristus alai taida manuaing isema dipakai saunari laho papatarho dirina. Manaksari hari manang di dia pede bata papatarho dirina marhite-hite akan masa natadopi marhite-hite akan penggalaman hidup marhite-hite akan hamajuan hamu akamang molo didok na baron nang dasara obuk ngobubu sada di boto de bata dangadong benabuni saunarioni dauta hamana subui di bereng CCTV berengota na baro sapambo majaga do dia noeng alai CCTV na mana majaga sudi di remote control taberek siya jabu alai ro amatay madok pabatu buka jol bilang bapak tidak ada na HP nang ibereng amatay do siya kamar isi inaneng roi hamu akamang molo taida hamu akamang sangat iki menguluhon hakabia dak pola kator pusat ubereng di handphone do uberek sudi isi masuk tu kator do son adong do dia buka do dia siapa itu tambahkan kan nih kapan itu dekal siapa yang datang itu songoni matu hatta mamereng kita makamang pardu saon ni jolmai
Asa hamua kamang di pasahat suara panghumon ni debata markitu bangsa Israel. Ay di boto debatado ahanan ni uluhon ni bangsa Israel. Di boto debatado manak songod dia ngolu na sida. Alanido nakingan diutus di tongos do. Asa bui kita hatop manada. Songod dia do nang akang ngoluta si ganupari. Di hamajuon nuaingon. Di sudina hatop manang tordono ta danga dong benabuni. Tanga dong be na sopatar, tanga dong be hamua kamang, nasubui idota, nasubui begiota, di sodo au marjamita, ala sugari adong streaming do dia, sudi maboto do tamua kamang. Alani do hamua kamang di pardalanan ningulut tutu di masa nuaingon, molo tudok maju tudus-tudus, manang akka hamua kalak batak na julu, molo mangalului parumain kan na malo mangalopado. So tungluja biha mga kamang do inang mga luluy parumain na mga lopa daw. Alay na mga luluy na murado man tor mga luluy goput. Sopi inang si. Gak usah cari-cari capek sekarang. Nganong berita ni na tua-tua mulak tutaan. Buh, dang mertimus jamu ni parang maiku. Do sono dang mertimus suri alay sari-hari di dok ngadi terus jam 3 ho amangin nang manganan non ngai taruot sononin na rota mo nami dot sonin son di apartemen kan jam sono dot sono dang udah inna udah diantar nanti kalian dijemput inna kan hamu kamang melusongon na pateng tengon johita te laos nari itu luar negeri asamar mobil sono jo panggil grup no kan dang buitar tuor hita Alphard kan nggak bui gerp hita mar Alphard nanti alay mo lusutu buhi hita mar grab do Alphard mananggo masuk to Alphard Mark hita kan. Itu tuh ngasa songon najo terhibur hita kan. Hala elit di akai serpongon hita elit kan. Songon isa merekonan huri-huri atau huber nare merminggu bulan na salpu. Huber nga kajab. Isapwang akan na elit, ison akan na elit. Isa merjabu akan na bonapit, ison akan na hapit. Ya kan semua ini dong ulun, jadi mana kan mulut tabereng dong ata, hai kan penampilan odon waing berek kamu maju, mulu marpestan waing sudi ngagabi tempat penampilan do serpi, sama meter dong merselpi, sama meter merselpi, sama meter merselpi, dah dong be, halana sianina ma bereng otan waing postingan ina mapatuduhon siapa dia dan apa dia, dah dong be, hala itu hanido nama boto na ibagasar rohatai, sebintar apapun manusia dengan casingnya. Sebintar apapun manusia memakai segala rimpan sonon alai di boto Tuhan ido na di bagasar rohata alanido nang hamua kamang pohama kita manada songod dia mahita hamua kamang di asi dohot holong ni rohani di bata molo disuruh sisi saya di pardalanan inguluta dang na patorakombe alai takas botota molo tatada di bata di bagasan Yesus Kristus molo tatada di bata nunga kita merayakan dohnota di haroronito di purbadia. Asadang natulu di batata alai sada do di batata di bagasan di bata ama anak doto di purbadia alai dang adong di bata tulu hita maranak kita do menurut sonak kadi dong atai tak pola lusatu lusatei ai sugari do wado panopau ni di bata di portibion adong aik adong laut adok sonon basuku matuhani puangin na sonon nama di utata ispartang yang atiki di baligi ham padita baligi mulak mapartangyangan. Ay di lapo pang iskuko nakingan ya tiki padita dagi sukuko. Ay molo di si partangnya dawa dong gua sini suna. Jewa do ibat tuhani wak pano nakingin na. Toro amat tong atong manuptuak. Ay da nga we suku no mudo padita dawa. Suku matuhatay tumakas do tuhatta botoy hina. Mula dong parsoryon mo, mula dong pargumulan mo, mula dong apa don. Alay songod dia do hita sukum. Dahatan edenya kamatan nginatikan apa rancangan Tuhan dalam hidup kita. Molo di bahasa Batak pun inaknya dari munai tahia dua mangi. Pakulingi ya Tuhan. Ay memang at juga di bahasa Batak ibek kamu nakngan torhalakon menguduk dia anggo halau nama tanama radio tu suruguman maeng dom ami jabar mangiutin. Ale ala bahasa Indonesia ibek kamu nakngan abe berkamu buhini halakon amu bado asli muka Batak do cudi. Abe rohamu berbahasa Indonesia taringok na dia. Setung biado ala diriku doamu perjalanan jabu. Tancak marah bahasa Batak beno nyalaun naraku pakulingi au tuhakuin kan tori pakulingi cudi para serpongon kan.
tobus wang narokur amin na taringok na ta. Atong jepek madohono kutulu situ ni jamitat tadison. Naparjolo hamang meragam do cara ni dibata papatarhod dirina. Pangukapon naman sa ibagas di do ibana di dok si Jesaya di si namarhorwan di so patuduhon na di boto debatado sudi akan na di pardalana di bangsa Israel. Di boto debatado ng si Jesaya ise masyan na sida so dia ma di jow debata Jehuba bangso na marhite si Jesaya asa marhamubaon na sida. Ido na tabereng hamwa kamang maragam cara ni debata mamakulingi hita. Dak sudi jol mahape dipakai di bata hapataran na lahu patuduhon. Molo dipakai pe si Jesaya. Molo dipakai pe hamu akamang padita. Sudi do halak rai do rata asa gabi parbaritaon asa gabi situa. Adong do berengota meragam pajun di bata. Meragam do cara di bata memake. Alai di bagasa tikion. Ragam di cara di bata. Alai sudi na ipapatarhon. Naholong do rohani di bata tu hita. Naholong do rohani di bata hape tu bangsona dipakai. Molo tu perjanjian lama kita alai dang iben nata bahas dakolat si Jesaya bedo bangsa Israel alai disuruh debatado hape ganup akan aporsea disuruh debatado hape akan apinilitna manang dohonot tama dipakai padita dipakai ka guru bibel pro partohonan dipakai ka situa alai dipakai do ganup akan aporsea laho hapataran ni asi doho tolong ni rohani di bata so tunga dong madok kita kapadita imay. Dari do di tahun inklusif kita di son di do ate tahun okumene inklusif. Nomor lapatan hap mapatarhon kemurahan kebaikan ni Tuhani. Sudi do hape ruas ni hakabipi. Molope tadupi di Banten do di Bekasi manang dono tama ate maol pajongjokon akka bagas coro. Alai hita do bagas coro ni di bata hape. Anggoholanon parpunguat tado gedong don alai bagas coro ni di bata. Ima hadiriota hala Kristen na patuduhon tabudu marsaur doa ala Batak bah natapi gugu-gugu suarana sonon ala yang gorohana hape holong dorohana hape hala Batakonin na holan buhido sipata ninna te tur mersui-sui bola ni bereng Batak iya inna kalau Batak kenapa rupanya inna musehi dang nasongoni berek kamu burjunya temo lawi tatu Lampung do Palembangan adong lapo disikan. Saya mergai meita tor lapon ya ka si jurtulodo dia sudi adong lapo. Manga maju ita bai lapo benar. Lapo ni halak kita adong bisa ada biduena. Basingga maju ita. Ayang do apa ini bisa ada bidua ngabis petulang. Jaya ana madong pangalahonai diho mai inem se. Nasong nasa mga joita mo hamang utik. Tak behado pangalahon ni satabi nata panganon bagai pidda. Badung daw conot sa tabi dati, tak behado. Aku bolo di dia pajupang tenang buti. Enggak percaya orang Batak. Nari di Amerika do conot kan saya dilului tamu tai tapas musim salju do conot saya dilului. Hai di dia do. Buhini halak Batak pasti buhini halak cecep Bataki buti mersui-suin. Saya dilului inat tapi sama burucina do conot. Saya lihat buti. Dung lila. Oras amang niku. Hai halak Batak dohamu beido niku. Jadi hamu do sejeni beido. Asing ora ba. Ay urip kami do marsui-sui buhinen dong saya. Atong hamwa kamang molo meragam cara ni dibata alai bohado ditanda si Jesaya do di sadar buasa mai konau pakulingan ni dibata jol manaramu doau marjia maau nunga mago au ai par bibir naramu doau jala di tonga-tonga ni bangson par bibir naramu doau ninna. Namar lapatat siya tonga-tonga ni naso layak be alai tong do dilayakkan Tuhani di tonga-tonga ni akan naso patut be alai di papatut debatado si Jesaya adalah nalaho pasahaton holong dorohani debata paubah hamuma holong dorohani debata tu halak Batak berekamu ma 100 sekian tahun hita au sugari dang roh donota parbarita nauli anggodang mungkin si nomen se donota tulu di pajongjong di halak Batak nasuboi lupa aha gereja pendidikan do rumah sakit alai dakolani dohot doaha moral ni halak Batak bohado pakuling ni halak Batak unang besai tok-tok tutua te memang mulai partubuta gumugo do suara ni danak ni halak Batak seorang di rumah sakit tor wang torino habotoan halak Batak duinna
Usuku mapar rumah sakit, dia di botamu, torabo tu ada halak batak seorang, wah, tornina talak babanina, ido benda halak batak, saya talak babaminna kan, ido halak batak mulumuruk tu batu anak ngati, babani inna, toroma anak ngaun, ulu bababui bapaina, lamiloba bisa. Amering jolo hama kama sator terbuka jurata unak sekolah jangko jamita turpudoko jahayamu sudah bagi hamu YouTube itu sudah buka hamu song lalap sudah viral buka alai duk sama pohado au di tonga-tongannya kena ramun pohado di tonga-tongannya kabar mimarjea ma au nunga mago au maringan au dida akamata kurajani Jahoba di papatar dirina songonon wala ni mana do maboto songoni tanga dong boy suku nona sugarita suku cici saya boha mahabungai ahama lapatani taku botoi idodohonon ni cici saya alai simbol patuduhon habadiaon hasangapon di debatadoi alai ditopot debatado jolmai ima nang berengota hamu akamang Rabu ni pahyana dihukumi bagas coro alai nang berengota alai sada pado hadisi patuduhon nabadia do Jahoba sebaut edehon habadiauna edehon hamuliauna suara ni surusuan gok timus nina alai ima penglihatan di ibana anggon waingon molo disuku kalak bata wado pangadong di deho dakubo tu bah mauldo inna songo masa tugil ate tengok doa makang masa tugil 20 tahun nasalpu saya di paimai menit ina timer nipi ayaru nipi minna nipi ni nata do dan ngetong isukun nur pigina ay masa na baru tik limba padidan to liwa panonggo korbo tuluonom opatonin iliat tonon ay wado pernida mu bangena anggo pernida tau kamang buido mangaliluhon penglihatan inilah yang menjatuhkan kita hamu akamang do tamangkang pernida tado mabai sige hita satabi maju hamu akamang ate molo binereng isi mahita naso semangat mamereng nauli isi maso ita naso semangat mamereng akan adingga berek kamu maju naing roh buat syakuta narai lau tu sada mol do nabel gabuti ibereng marganya merjuta-juta inna jutna Bima, gabi ju rohata kan nik. Ulu teh harganya situ horon merjuta. Nama mereng akan aso mampu ju rohana. Ale yang gua alakan daun. Nggak ada yang paling mahal lagi inna. Habe rumah kita ada yang paling murah inna. Itu gihuma mangalang na sono nonton na. Harga dakta buina. Habe nargado kan. Ada kamu musuh kan. Hargado inna. Mau kamang pabuan harga HP memang ido na tabu. Harga Tuhan ido na tabu mangalio dihita atong hamu kamang ditongatongan ni akan ramu ditongatongan yang ala dipakai di batado mau lihat ma dipakulingi di bata ala nido hamu kamang cara ni di bata mamakulingi hita maragap au pedaku hirim ikorap tu so marjamita julu patakas nona isi marjamita tu son bahso tung ido ko robongan amata situan menurung. Alani hamu kamang tongot sakap ni Tuhan tamon. Cara ni di bata HP meragam do mamakulingi hamu kamang. Cara Tuhan berbagai cara untuk menyapa kita, mengingatkan kita. Dan cara kita masing-masing juga berbeda. Do tamu kamang, cara muna pe tu akan kota berbeda do. Tu akan tona songonon, tu akan songonon. Sama halnya juga menyapa saya dengan orang lain. Malah hubereng ama tonak dengan hubereng adong na tua-tua nomor 10 sada. Ucek joho amang daman na tua-tua niku. Ingot todo nomor rekeningmu. Wah, to lina. Berarti dang lansia dobe. Mula dong isontang ibo to pen nomor rekeningnya ngalansia bi. Dang ibo to pen nomor teleponnya kana asing dong ngalansia bi. Molo ibo to picit mamicit butu tongonon do sada tobol do tortulu tobol ngalan siabi. Ale ber kamu dak denak tonin budi kan. Ibereng kita tak saat budi. Udah kau kirim sudah inna. Ale lan sia mamicit to budi betul. Sada picit tor opat tona. Nama jahala cowinoto error. Nama ngirim berita be error, nama jahabe error. Ber kamu atong hamu kamang saha matuna paduahon. Molo penakingan di bereng cice saya. Molo besoni parnidana alai debata tok tong marnida doh uboto songon dia doh hita saluhutna.
Ala patardo hita di jolo ni debata. Danga dong hape nabuni. Alai debata papatarho di debata dirina tu. Sudi akka natinopana. Nang marhite si Jesaya. Ditada dirina salak pardosa. Nasotamasi tutui bana mardida salut na nidanay. Manukap may bana tung tudo ibana jala tung jea madihilala ibana. Dang tolap ibana marnida Jehovah. Alai nak pesongoni hama kamang molo peso tolap kita tutu. Dia kamang ida buhini Jehovah alai dido ibana ma alai debatado na patauhon. Atong molosongo di debata marnida na patauhon hita di pardalanan ni guluta. Tubuh panadaw diri ni Jesaya dungi hudok ma. Marjea ma au mago mau jol ma parbibir na ramudaw. Jala di tonga-tonga ni bangso parbibir na ramudaw. Alai ragam imacara ni debata mama kulingi. Asa pakeona diperlengkapi. Manang dohonot tama di hatabata amu amakang. Molo nang pakeon ni debata. Nang sada halak alai debatado na pabadiahon. Debatado na manuru. Debatado na madokon. Asa sahat sakap ni debata. Manang menyampaikan isi hati Tuhan. Supaya rancangan Tuhan terjadi dalam kehidupan bangsa Israel. Nang hita pesaluhut na hamuakamang. Atong domu na tu na patuluhom ma. Alalumu tu akalansia etak biado lalap jemito nate. So tungga janggo daktuk alai jepek maralitalit. Naparpudi ma ahado nang berengota di si. Di panadang yon ni si Jesaya alai ikut sahat do ala nabadia do debata Jehovah napaingoton hita molo nabadia do Jehovah di halomohon debata do hape asa sahat nani halomohon ni debata tu bangsoi nang badianian bangso Israel nang badia hita di pardalanan ni guluta nang hatabatak madohnota nang di halomohon debata hita di sudi akka pardalanan ni guluta do akaulota. Ola ni do hape na nang ingotot ta. Buah doau naing badia perbadiai mau Tuhan. Molo disudi akka pardalanan ningoluta. Molo naing rikot tutu manang donota akan rikot dingoluta asa martua kita. Naing pakeon ni dibata kita dia kaulaun na dinggan nani halomohon ni dibata di pardalanan ningoluta hamakamang. Anani dang holan naing donot tadi ngudut tahun molo pehu pakai di bahasa Indonesia. Hidup tidak hanya tudu manang donota mencari, mengumpulkan, menikmati, tetapi mewariskan nadinggan na uli na tajalo siya debata naing tadaunnya kadongatai marhiti akahita hamuakamang. Jika kita diberi Tuhan mencari, mengumpulkan, menikmati hidup ini, tetapi marilah kita mewariskan segala kebaikan dan kemurahan Tuhan. Dipakai debata dohita gabi naposona dohita asaima dohonota ise do suruhonoku jala ise do perdalanan nami nikuma disodoau suru maau disuruh pasahaton akan uli nadinggan haluau ni debata nunga disuruh tuhata debata Jesus Kristus tu tonga-tonga ni portibion alai hita do disuruh debata laho papatarhon haulion hadingganon manang donota Tuhan memakai kita untuk menyatakan kemurahan dan kebaikan Tuhan dengan kata-kata tai pakatayota pangulota doho parsaurat tai hamudo dipakai debata di serpongon laho papatarhon debata natai hutoni debata nata pujii Jesus Kristus haluaon na paluaho kita. Itap ni nabui songod dia mahatahonota patuduhonota. Anggo halak bataki halak Kristeni dung ditadda Jesus dung ditadda debata dangulo bihalakon laho manang dohonota merendahkan orang lain karena tahun inklusif lapatanna dus do argata do akadongatai di julu ni debata sekalipun berbeda suku berbeda agama tapi hargailah mereka. Ditoppa debatado jolmai tumiru rupana. Dus do hape alai aladang ditadda nasida dupe. Manang dohnot tama di hapor siawnya kadongat tamolo tapereng. Aya dong do si Adam si Hawa di nasida. Adong do si Musa. Adong donang Joshua nasing bahasa Arab nasida.
alai bohama tutu sahatu Yesus. Adong do Isa Almasi di haporsyai nasi di si akan datang untuk menghakimi. Alani do gabe dikati magwarno ang di agamata dang Isa Almasi be di dokon nga bagi Yesus Kristus. Alai sadanai unang maadong Kristen progresif inna namarlapatan dang dak pola be haporsyau Yesus Kristusi manang ise na mangulahon na dinggan manang ise para sa ora na dinggan ngasay be ninna ido ha Kristenon na progresif inna daumi alai Yesus Kristus haluaw ni ido mabayan kita gabi mangulahon akan na dinggan gabi patupahon akan na dinggan marhiti akapakatayota marhiti akaparseorata marhiti akaulauta alani hamua kamang dota makenang tapak kemapartikiani lakukanlah yang baik selama ada waktu unang marnaluja hita mabain na dinggan ay namanggotil do hita di dikina muse anggo so pargale lakukanlah yang baik jangan pernah jemu-jemu melakukan yang baik karena kita akan menuai pada waktunya kalau kita tidak menjadi lemah amin. Mulia temali Tuhan di pasahat rohanami Tuho. Di pengoto di pakulingi hodo hamya di Tuhan marhiti-hiti hatam. Dada holam marhiti si Yesaya dipakai hoali Tuhan laho papatarhon hadiriomu. Alai dohot dohami dipakai ho di partikianon di hamajuonon. Dengan kemajuan teknologi. Gabi bui kami mali Tuhan hapataran ni dami dohot holong ni roha doa kaulaun na dingyan. Molo di pasu-pasu ho kami dia kaulaun nami dohot di panggulmiton nami. Molo di lehok koa kana dinggan di kami. Di parkarijuan dia ka keluarga. Asa gabi jamita na bangulu mahami ali Tuhan di pakatayon dohot di panggulaun nami dohot di parsauran nami. Asa gabi Kristen na makanguluhon haluaon di bagasan Yesus Kristus. Dada holan halak Kristen progresif na mangulahon akan nadinggan alay dang dihaporsyai Yesus Kristus ido haluao di hami. Alani mali Tuhan di tonga-tonga ni suku na majemuk. Bangso na berbeda do suku na berbeda ugamo na berbeda di si mahami patuduhon hadirion ni. Haporsiaw nami di bagasa debata ama dohot Yesus Kristus dohot todi purbadia. Asa nasida pe porsiale Tuhan mangihuton hami. Alanima tuho mahupasa tamya di Tuhan sudia karuas nuriam di serpongon. Siya dana remaja na posubulung ama do ina do akaruas na baru na marsaor di huriam naum di tik-tik konaking. Asarap magudang di haporsyaon, magudang di holong ni roha, magudang di pakirimon. Mula tungadong pedi tunga-tunga ni huria mali Tuhan na hona ruhut permanganion pamicahon. Dalam nami mayali Tuhan makaholongi paingoton akadongan nami dopi. Holong dorohan nami di Tuhan. Asa dada gabi na menguhumi nasida alay paingoton do ya di Tuhan. Holong doroham di ruas ni huriam, asa dohot mahami manang yako nakadongan nami, asa unang gabi tertuk-tuk nang akadongan nami sa luhut na li Tuhan. Ubah kami mali Tuhan di tangyang nami akaruas ni huriam, mulutung adong na marsahi di jabu di rumah sakit, songon na diwartakan di gerijaon. Ubah kami di tangyang nami lehonomu hamalumon. Pasu-pasu mo akatangan ni dokter do akaubat, nang si panganon terlumubi ma aka keluarga. Akan atoras na pature-ture na marsahit manang yanakon na pature na toras na asa sabar na sida li Tuhan. Molo petung luja na sida li Tuhan. Manang adong aka parsahiton na borat na posa. Nasutuk pikirannya ka dokter dot hami. Alay marhuaso do li Tuhan. Mangalehon hamalumon hobar tu sakapmu. Alan itu ho mahupasata miya karuas nuriam do aka keluarga nami molo tungadong aka namarsahit. Tuho do buanon nami ali Tuhan aka ruas nuriam dia kaparsikolan sian SD, SMP, semadot aka mahasiswa. Nasorap do aka natoras nanwang namarsikola dia kaluat di hutan adau.
asa gabi anakon na burju na sida marsiajar mardongan do dinggan unak tartuktuk akai anakon nami unang lalap na sida di Tuhan. Uwa kami ditangyang nami akai anakon nami di Tuhan nasojuk panggope parkarijuan na sida. Nang karuas nuriam alani aka parekonomian tuhohu pasahat tami. Pasabam rohani akai anakon nami do keluarga salutna. Soni manang akai anakon nami nasojuk pangdope aka sirokap ni todi ni aka anakon nami. Naung marumur ali Tuhan disihol ni rohanami tutu. Asa jupang sirokap ni todi na sida. Teman hidup yang sepadan, yang seiman. Tuho hubuah kami ali Tuhan. Holso ni akai anakon natoras tu ali Tuhan. Nang akai anakon nami pilih Tuhan. Masihol na sida tutu marumah tangga. Sepatudu homma hobar tuasi doho tolong ni roham. Soni manang aka keluarga na poso naung di pasu-pasu ho di nasida di parsari peon nasida alai si hol lungun ni rohan nasida dang jupang dope parbu ini bortian. Tuho mahu pasat tami di Tuhan, tuho ma di tangison, tuho ma di panghido di Tuhan, pasu-pasu ma dia kausahan nasida nang aka pangubation dohot nang di akatangiang nasida. Asa toktong masih haholongan nasida ni Tuhan. Molope torsongan nangol-ngolan nasida paimahon akalas ni rohan nasida. Pos dorohan nami di Tuhan dia katonga-tongan ya karuas nuriam. Nasuboto hami udang akaparukilon nasida salhutna. Nang pelayanan niya kapadita nami, dohot sudia kasih tua dia kawik asa toktong huraduti hami. Partodion niya karuas nuriam songonin ang kapaduan suara, do aka guru-guru sekolah minggu, sudi aka seksi-seksi. Dewan koinonia marturia do diakonia. Tuhodo pasaton nami, pakai maka pengurus dia ka periodion khobar tulomo ni roham. Sudina parsoran nami di harapon nami dot hakawi piamanison anugerah moel kuar dot nang pungwa nama dison di huriam tuhodo pasaton nami parjupangan naulido nadinggan mau na di Tuhan. Rap dohot to mahami di Tuhan sudia kapelayanan di huriam hakabipi di pusat distrik resort dot huria. Nang panggonggomi nami di Tuhan. Dinanaing tutua di Tuhan. Dia ke pemilihan aka pilkada dung sidung pemilihan umum presiden do wakil presiden. Soni nang aka dewan legislatif tuho mahu pasatami. Asa merdalan dengan bangso do negara namion di bagasan hasadaon hadameon doho tuaka pengembangan di hamajuon. Tuho mahu pasatami sudi perdalanan nami do akaulon nami. Jalo mahami di Tuhan marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mare demahita laos tapapunguma peliata tuhuria doho tu pusat. Dari
amartang yang mahita pasahaton piliata. Ali di bata amanami na di menugijang hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dinggan dohot na saulibasa na maliutus. Upasata mi masin na nilehon mi tuhami pilihan nami tuho. Say jalo may gabiwap na khusus di julum. Pasu-pasu may jararamo ti asahu parhasya kami pilihanon. Pati bulhon harajaw mo dito nga tonga ni Huriam dohot di Portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim. Asalam butada hami godang ni silehon-lehon mi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali amanami na di munugijang say pinorbadia maguarmu. Say Roma harajaon mu say saut maloma ni roham di banotong aonsongon na di munugijang. Lehon matuhami sedarion hanguluan siapari. Se sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unang hami togihon tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Ay ho, dona puna haraja, dohot haguko, di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Di sodakon Tuhan debatama buhina tuho jala asi marohana midaho. Di depakon Tuhan debatama buhina tuho. Jala di pasaorhon madamena tutodim. Amen. Amen. Jadi untuk tamu kami yang dari Benteng, nah tutoro weta nona mangate. Jadi julu saya Bapak Ibu Ron, rapat apa weta di toru di lantai dasar boleh teh.